Ал мемлекеттік қызметке арнайы шақыртқан адам болды ма? Болды, бірақ бармадым. Алғашқы шақыртуды қай кезде алдыңыз? Және кімнен? Талдықорғанда бір үлкен айтыс болып, ақындарға кішкене қиянат көрсетіліп, шенеунікпен ұстасып қалдым. Қиянат жасап жатсыңдар деп. Сол кезде айтайын, мен қу мінезіңнен табасың ғой сен осындайдың бәрін. Тыныш жүрсең баяғыда бір қызмет отыратын жөнің бар еді ғой деп. Сонда ашуланып, мен сізден қашан қызмет сұрадым деп қағып тастағанмын. Арнайы шақыртулар болды, сіз бармадыңыз. Бармадым.